Hairang Leirang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga Wari Chadatnaraba Lamhui Amasung Napal Chauba Pakhang Lamhui amakak umang manungda machinjak phangnabagi thiba hotnabada asum koina chatpada lambi lambel lamuknare mahaksi numit kayani marum mamangdagi hauna sananaba pot amata phangdaduna lakpani mahak mabuk lambanasu phibam yauna sokjili mahakna ikhang khanghaudana khara laptakna kanagumbana chatpagi makhol tarakhi makhol asi tapna tapna mahakna leiriba maikai adomda sum sum naksilakhi mahakna tariba makhol asi kari karamba posakno tangdangbi ama khangdokningbadagi thintadana mongchong amagi marumda thuptuna lakpa ngairami lamhui kizabadi phawi ngaihak leiraga mahakna wainugumba ising ucheki masa nungsitta khappagumna phrat phrat haiba urai lamhuina wainu manba posaksi yaurakpa pukning yamna langtaknana ngairami ngaihak leiraga manakta naksillatuna chapchabi asengbadu khangba ngamlakhi ngasai makhai mahakna wainu oiramba yai chingnarambadudi oiramdana mi amana mahaki kogyeta wainugi matu thechinba oiramle lamhui mini khanglakpadagi khangki ki khalakhi thawai hingnaba pakthaduna lotli mahak hogotpa ngambagi thauna leiramde mi asina napal tawna nak yetki kari thoina hena khalluba sangdana wakhal nungaina mahakna chatkadaba lambelda chumdring chatli mahak machinda maron mari khangdaba isaisu kanna ngangli mi asina asuk yamna nungairibasigi maram mahakna thawai tana pamjaba leisabigi mamagi mamangda mahaki haisingba amasung lauksing leibagi matik mayai kadai phauba yauna lei uhaningbagi oiri mahakna masi utnabagidamak nga pik thanna hapa khawama sro sro chingduna purai lamhuina nga tagat tagat teklaba nganam taraga puklambagi mathakta amukka suhena lamsilakhi adubu matau karamna nupasigi makhutagi nga chasige lausing thiba haurai masigi damakta mahakna mi asina lakadaba lambel mayai chabukta sisinaduna leirami masigi mi asina ngasi leisabigi mama haraujani do haibagi wakhalda nungaina isai ngangduna nga khaw chingduna lakpada lamyaida lambui ama siraga taduna leibadu thoini hena wakhal changlude hendoktuna chatlui phanayamna sangna hendoktuna chatluraba matung amuk khangning ningsinglakhi mahak matomta haijai hojiki du lamhuinine nate madubu sirabra natraga sidriba oiridra asengba khangdoknabagi amuk halai mahakna lamhuigi akoibada koina chatlaga yengi aduga amuk saitek amana kak kak thinduna yengi lamhui lengde mahak sirabani khanduna thangatlaga khaunungda hapchillaga chingduna lai hojikti mahak ngagi mathakta lamhui ama hengatlaba kaubana hanadagi suhena thawai nungaiba heli maramdi horel mahakna pamjariba laisabigi mamada khudol tambada mangonda yamna hai singine masiki pakhang sidi haina thagatlagani khallubana somdana lamhuina ningjabadudi chapchana maning thungjare khaw manungda mahakna nga yamna hauna tapna tapna chathokpa horami somdasu pakhangna mahakna chingduna puriba khaunungda lamhuina tawriba kumhai karimata khangjade lamhuina mi asibudi kizadabadi nate adum oinamak kizabadagidi nga chaningbagi kalakjabana helami mahakna masidi kana pote khanduna khujin amasung maya athaubana khaw chikthatuna makhul launa phaktoklaga nga amamamta oina khai khaiduna mapanda nga amata khaktana langthorakhi aduga mahaksu chongthoraktuna chenki pakhang mathwai nungaina khoichatnana isai ngangduna lakpana laisabigi yum yaurai amasung
Laisabigi mamada ngayam mamadi lamhui utlagadi aidi angamba mini pongthoke khanna khaw makhum hangdoi. Khaw hek hangdokpaga pakhang mamit mana chap yungki. Maya omsinba ngamlamde mahak mamit mana chap yungna maya kana mayum halakki. Hairang Lairang channel na mayamgidamakta pujarakliba Phungga wari ngasigi oinadi matang swaida loisinjare. Hayeng nungai nungairaba Phungga wari singa loinana mayam pulap amuk thengnarasi.